...dittatore di Cannavaro, palla tagliata, messa fuori, c'è Pirlo, Pirlo, Pirlo ancora, Pirlo di testo, Tiro! ...dittatore di Cannavaro, palla tagliata, messa fuori, c'è Pirlo, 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 ...dottore di city per malripice, messa fuori, c'è Pirlo. ... ... ... ... ... ... ... che ti ti ho capito? callate! ahhh i think i'll be no yeah wow yeah rufus wow rufus no yeah hi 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 hey h kesan uh Sì, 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 sì! Ares, come on! Ares, come on! Ares, come on! Ares! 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 Grazie.